أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سول ومأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدي الشيخ الحسن البصري سلسلة الجنيد البغدادي، سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ الحاج محمد كسب الأنور بن هدي إسماعيل، وسيدي زين العلم سيدي عبد القادر الحسن سيدنا محمد شيخنا حاج سين قادر بن ناصر المصري وانا عبدان شيخنا سمن مريا، شيخنا حاج مزين عبد الغني، شيخنا حاج سندران، وإلى أرواح جميع من شيخنا معلمنا، وإلى أرواح والدنا أمهاتنا وذوي الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتوسهم ويرحم برحمته والمغفرة وينفعنا ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذريتنا من بركاتهم وأنورهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة وتوفيق الهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير ورفع وعافية، أن الله يمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وبطول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة إلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق اليقين، أن الله لا يعذبنا يوم في الدنيا في البرزخ في القيامة، وأن الله يدخلنا أجرهم برحمة الجنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات وعلى كل ما نوى بشرف الصالحين وحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kitab Sabilul Muhtadin juz 2 halaman 151. Masalah fidyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Pasal pada menyatakan fidyah. Fidyah, bayar fidyah. Fidyah itu bayar baras. Nih kasarnya orang ada puasa lah, mungkin karena ketuhaan Tuhan sudah kada kau lagi puasa, boleh kalau bisa puasa bayar fidyah aja. Selitar fidyah itu satu fidyah kurang sejari pada selitar, jadi selitaran lah. Atau misalnya sakit keras, maka dia harap sembuh, ini kada kau puasa, nah boleh kada puasa, bayar fidyah aja. Atau orang itu ada utang puasa, bakas misalnya musafir 5 hari, musafir kada puasa 5 hari, sekalinya meninggal nah meninggal dunia, nah itu kena 2 macam tuh, bisa bayar fidyah, bisa dipuasakan oleh ahli warisnya. Nah itu kena tah di belakang tuh kesimpulan daripada. Ada lagi satu lagi, bebinian perempuan yang bunting hamil. Nah kenapa kada puasa? Lamunnya kada puasa karena dirinya memang inya kada kawa puasa, itu kodo aja kada berfidyah. Tapi kalau jenang laki, kenapa kamu kada puasa? Jadinya aku kau aja puasa, tapi anak kita nang dalam parutnya kena. Nah itu 2 bayarnya kena, kodo dan fidyah. Sudah mengodo bayar baras dan ndak, ini karena anak lah. Nah
atau menyusui, ya sama aja puasa kawa jaka, oh kada kawa aku puasa. Nah lamun sidinnya nang kada kawa kada bepidiah tuh kodo aja. Tapi lamun sidin kawa aja cuma takut lawan anak, takut anak, nah itu bayar apa? Dua jadinya, kodo dan pidiah. Itu kesimpulan daripada pidiah. Pasal pada menyatakan pidiah puasa yang wajib. Nah puasa wajib lah. Puasa wajib itu puasa Ramadan. Wajib kan? Nazar. Nah, anak bayar nazar kada terbayar, ya coba kifarat. Ya, puasa kifarat masuk aja tuh. Nang banyak bana digayu orang puasa Ramadan. Kada kau puasa. Nah, itu. Yaitu satu mud. Nah, satu mud sehari. Mud. Sebenarnya ada ukuran mud tuh lah, cuma kita sudah selitar aja sudah, nya kurang sejari. Ingat bahari almarhum, nah kurang sejari aja pada selitar, ya kita ratakan selitar. Daripada jenis kot, kot itu makanan pokok. Kita sini apa? Baras kalau, nah kita sini baras makanan pokok. Kalau orang di sana misalnya gandum, gandum. Atau di tempat itu makanan pokoknya jagung, nah jagung pokoknya apa makanan pokok itu nang dibayarkan dah. Yang memadai fitrah sama hukum nyalon fitrah, makanan juga makanan pokok. Nah bermula wajib fidyah itu dengan 3 torik, 3 jalan, 3 jalan, nah, 3 macam kena. Asal kita kuliah tadi nang ketiga tadi tak orang nang belum tak bayar kodok mati meninggal satu, atau ketuhaan sakit keras kada harapan sembuh 2, atau bebinian tadi nang menyusui, ya 3 macam itu. Jalan yang pertama, tarik yang pertama, luput diri puasa, kada puasa. Kenapa jadi kada puasa? Sebab mati. Nah, sebab mati. Luput diri puasa sebab mati. Atau sebab tiada kuasa puasa. Maka yaitu pada 2 bagai. Yaitu pertama, orang yang mati ada atasnya qada. Orang yang mati ada atasnya qada. Ya contoh kita tadi, contoh kita musafir, seorang tulak aja 3 hari umpamanya. Selama musafir kan boleh kada puasa, ya kalau boleh. Lalu kada puasa, nah kada terbayari lagi, belum dibayari, belum dikodo puasa tadi sekalinya meninggal. Nah tapi sini kena 2 macam nih, bisa bayar fidyah, bisa ahlinya mempuasakan. Nah itu nang mutamatnya tuh ahlinya pang mempuasakan. Mun ada mau sejak ada maunya lah. Orang yang mati ada atasnya qada puasa yang wajib. Qada puasa yang wajib tuh baik puasa Ramadan umpamanya berapa hari, sehari aja kah? Iya tetap aja wajib. Atau nazar, bakas bernazar belum terlangsung lagi puasa nazar sekalinya meninggal. Nah iya juga. Atau kifarat itu kifarat sumpah kah misalnya lah, kifarat jima kah. Kifarat itu kita bakas bersumpah demi Allah kada hendak ada lagi sekalinya roh, kada hendak makan lagi, makan daging apa kan daging kambing umpamanya, sekalinya roh makan aja. Nah itu melanggar sumpah, karena wajib bayar sumpah. Sekalinya kada terbayar meninggal orangnya gitu. Nah penang dibayarkan kena, dan dapat ia mengkodo dia ketika hidupnya. Kau aja jangan nak mengodo, kau aja cuma belum tak kodo meninggal gitu.
Nah, tiada di kodonya akan dia bisa kalau meninggal gantiannya fidyah, atau tiada dapat mengkodo dia pada ketika hidupnya. Kada kodo, kada kau mengodo, tetapi adalah puasanya itu luput dengan tiada ozor, maka dikeluarkan fidyahnya. Ya, fidyah. Dari mana mengeluarkan? Duit siapa? Harta siapa? Dari harta peninggalannya. Jadi jangan dibagi dulu, jangan dibagi waris, jangan dulu. Berapa sinin utang? 10 hari 10 kali 10 liter. Nah, sisihkan duitnya dulu, kasih nukar baras. Tiap-tiap hari 1 mud. Bagi tiap-tiap sehari 1 mud. Maka berbilanglah mud fidyah itu sebilang banyak hari puasa yang luput. Nah, berapa hari puasa? Disuruh oleh Nabi SAW mengeluarkan makanan akan fidyah. Kemana menjulung? Menjulung kemana? Ta'amu miskin. Fidyatun ta'amu miskin. Itu makanan untuk orang miskin. Nah, dibayar orang miskin. Berapa kena? Seperti yang tersebut di dalam hadis riwayat Imam Tirmizi. Seperti yang tersebut di dalam hadis riwayat Imam Tirmizi. Nah, itu bayar baras saja sudah aja. Kadang maunya puasa, kadang maunya memuasakan. Kadang kawannya ke barangnya. Sudah bayar baras saya. Nah, itu semacam tuh. Atau nah bisa juga kada bayaran, nah kada babarasan dipuasakan daripadanya oleh keluarganya. Nah, bisa. Misalnya seseorang meninggal, ada bisa kodoan 5 hari umpamanya kada terbayar. Nah, ahli warisnya mengodokan. Anaknya kah, dingsanaknya kah, siapakah nang kau mengodokan? Lah, bisa tuh. Sajaku puasa besok hari mengodokan si Fulan bin Fulan. Itu benar niatnya dah. Niatnya. An pilih aja anak mana. Dan jika tiada berwasiat, ia akan dia dengan mempuasakan dia. Biar kada berwasiat, sinang meninggal nih, berdiam aja boleh aja juga nang hidup memuasakan. Apalagi nya berwasiat, makinnya kenalah mun aku meninggal aku kada puasa ikam kena puasakan, makinnya itu umpamanya kada berwasiat juga toh tetap aja boleh dipuasakan dengan mempuasakan. Dan tiada keluarganya itu asobahnya, dan tiada ada mewarisi akan dia sekalipun, artinya bisa dia apa? Dipuasakan. Lain pada bayar fidyah boleh. Atau dipuasakan daripadanya oleh orang yang halat dengan wasiatnya. Nah, bisa. Bisanya berwasiat nang hendak meninggalnya. Aku tuh utang puasa 5 hari dinya. Kada kau terbayari lagi nah, anak ini sakit ban lagi. Mun aku meninggal kena suruh si A memuasakan aku. Nah, tuh wasiat ngerilah. Si A, siapakah si A itu sambatnya? Nah, suruhinnya kena memuasakan. Nah, bisa tuh wasiat. Fidyah lah, kada fidyah lagi sudah, ya, puasa sudah. Nah, atau dengan izin keluarganya bisa. Sinang meninggal kada berwasiat, tapi keluarganya nang menyuruh kam kawalakah kau memuasakan abahku. Nah, aku nih seperinsanakan ke dalam kawannya puasa misalnya lah, bisa juga itu 10 hikong bisi anak sidin sikung ke dalam kawannya memuasakan abahnya. Mbak orang lainnya suruh boleh orang lain dengan izin keluarga, dengan upah atau tiada upah bisa, bawa upah boleh, kada bawa upah boleh. Nah, cuma biasanya ada jopang anunya lah. Nah, artinya ongkos korban tu aja lah. Boh menyuruh orang puasakan abah kok. Tapi kada mau apa-apa ya, kada balik-balik kurma atau anu keanuan mana lah. Nah,
dengan upah atau tiada upah boleh. Karena sabda Nabi SAW di dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, dan Imam Muslim bin Hajjaj al-Qushairi, Rasulullah bersabda, man mata wa alaihi siyamun, man mata wa alaihi siyamun shoma anhu waliyuhu. Man mata, barang siapa meninggal dunia, wa alaihi siyamun, dan atasnya puasa yang wajib, kada terbayar lagi, kada terkodo lagi, orang meninggal, shoma anhu walihu, hendaklah dipuasakan daripadanya oleh walinya, yakni keluarganya nang memuasakan. Nah itu dah lah, kayak peniatnya kayak tadi, sajaku puasa besok hari mengodoakan almarhum siapa barang lah, nah itu puasa lah, puasa. Banyak aja orang menggawikannya, banyak lah. Dan lagi sabda Nabi ini dalilnya, dalil artinya boleh seorang mempuasakan orang lain tapi orangnya meninggal. Mesti kada meninggal kan jangan dipuasakan doh. Hanya kada meninggal lah, kecuali tuha benar itu kada puasa itu sudah pidyah tadi, pidyah nang orang tua atau nah. Kalau ya kan anak situ aja lah mempuasakan seorang aja, seorang ada puasa situ aja ada boleh, orang ada mati lah, itu kan nyamanan benar juga. Dan lagi sabda Nabi SAW, bagi seorang perempuan, ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah, berdatang sembah baginya, ya Rasulullah, mama ulun meninggal, ibu hamba telah meninggal mati, dan ada atasnya puasa nazar. Mama ada benazar semalam, lamun anu hendak puasa, sekalinya kada sampat puasa sidin meninggal. Nah, di mapa tak hamba puasakankah? Ulun puasakanlah ya Rasulullah. Mama tadi daripadanya, maka jawab Nabi, sabda Nabi kita, sumi an ummiki, sumi an ummiki. Ya Nabi, iya, yakni puasakan daripada ibumu. Nah, ya ikam puasa, berniat sajaku puasa besok hari mengkodokan ibu almarhum mama. Riwayat Muslim, Imam Muslim. Maka jika ada atasnya, jika ada atas seseorang puasa wajib 30 hari, sebulanan lah. Sekarang kada kau puasa sebulanan misalnya, maka dipuasakan pas habis hari raya meninggal. Nah, sebulanan kada puasa, tuntung puasaan meninggal. Nah, siapa nang menggawinya? Maka dipuasakan oleh 30 orang. Boleh 30 ekong menhendak tah 30 ekong keluarganya, dari keluarga, atau orang halat tadi, orang lain aja dengan wasiat mayit atau dengan izin keluarga di dalam sehari, yaitu memadai. Adalah bandingnya seperti, jadi 30 lah, ini bisa juga 30 ekong, bisa sehari aja 30 ekong lah. Menesak 30 ekong mempuasakan sehari aja lah. Mensikung aja pang diupah 30 hari. Kalau sebenarnya sebulanan jam gawe. Nah, terserah nang mana hendak. Sini pidanya 30 ekong aja. Nah, maka itu memadai. Bandingannya seperti ada atas seseorang haji Islam, haji nazar, haji kodok. Nah, ini ada orang 3 haji kada tegawe, sudah hendak tulak meninggal lah. Haji Islam itu maksudnya haji yang pertama. Nah, haji Islam ngarannya sambutannya kan. Nah, haji nazar itu benajar hendak naik haji, sekalinya kada meninggal.
haji kodok. Nah, haji kodok mengodoh haji, maka diupahkan daripadanya 3 orang. Ya, tiga macam haji, 3 ekong nam gawe mengerjakan 3 haji masing-masing. Maka dikerjakan oleh mereka itu akan dia di dalam setahun. Nah itu boleh, setahun itu juga boleh, tapi orangnya bertiga. Mun itu juga ada boleh. Orang sikong aja 3 kali mengerjakan, udah mau tuh. Ada aja pernah terjadi di hari Ukop, masuk ke padang Eropah, meniat ihram mahajiakan sipulan. Nah, sikongnya keluar pada Eropah, manakah kuliling masuk pulang, pulang pakaian ihram mahajiakan sibi pulang. Sampai 2-3 ekong, kada boleh itu, sekong orang 1 haji dalam setahun. Mun tahun dodi kada apa-apa. Nah, mun hendak juga dalam tahun itu juga 3 ekong orangnya. Nah, itu masing-masing dikerjakan oleh mereka itu akan itu bandingan tahun puasa tadi. Nah, sama puasa tadi. Jadi mun sekong aja 30 hari. Nah, amun orangnya 30 ekong sehari aja. Maka itu memadai. Maka dikasih daripada yang tertulis itu, jika ada bagi mayat itu tarikah. Tarikah itu peninggalan masa kita. Tarikah peninggalan. Wajiblah dikerjakan salah satu daripada 2 perkara yang tersebut itu, yaitu mengeluarkan fidyah atau dipuasakan. Nah, lah. Jadi pilih hendak mana? Hendak bayar fidyah aja kah? Baras saja kah? Kada usah puasa lagi sudah, atau dipuasakan kada bayar fidyah. Nah, mana hendak terserah. Orang nang meninggal dunia tadi kada sempat tokodo. Tapi jusidin mengeluarkan fidyah terafdol daripada mempuasakan dia. Nah lah, nya ada bisi peninggalan pang. Sidin meninggal banyak bisi peninggalan, duit kah atau baras juga kah bisa lah. Abdul mana? Abdul bayar baras saja. Nah, Abdulnya itu kalau bisi peninggalan tadi. Dan jika tiada baginya tarikah, tarikah itu peninggalan. Tarikah itu bahasa Arab lah, peninggalan. Meninggal dunia, kadang meninggal napa-napa, maka tiadalah wajib mengerjakan salah satu daripada keduanya, hanya sunat juga. Kadalah napa nanti dibariakan aja. Dan tiada harus lagi tiada memandai orang halak mengeluarkan fidyah daripadanya. Ada mau orang lain membayarkan fidyahnya. Nah, kada ampun sidin. Jadi nang dibayarkan untuk fidyah itu harta nang meninggal itu. Dan tiada harus lagi tiada memandai orang halak mengeluarkan fidyah daripadanya dan mempuasakan daripadanya, melainkan dengan wasiat. Nah, kecuali sidin berwasiat lah, wasiat kena mana aku matilah, ikam kena kodo akan puasaku. Nah, atau dengan izin keluarganya. Habis. Demikian lagi tiada sah bagi seseorang mempuasakan daripada orang yang lagi hidup. Mun masih hidup kada boleh dipuasakan. Situ juga cekan seorang aja, kan seorang bare 10.000 sehari atau bah tanya nyaman, kada boleh. Nah, tiada sah seseorang mempuasakan orang yang masih hidup. Dan jika tiada kuasa puasa sebab sangat tuha atau sangat sakit sekalipun kada boleh juga lah. Nah, kai pian sakit suhaban sudah ulun aja puasakan pian kada boleh. Kalau orang yang tangat tuha tadi cukup bayar fidyah tadi sidin tepang. Nah, atau menhendak juga baris sidin kai nah pian ulun bari baras lah, pian ada kabisi baras, ada kabisi baras kasan bayar fidyah pian kada puasa jokai kada ada. Nah, ni ulun bari baras pian nah sebelek atau 2 belek sama sekali. No lah, kasan pian bayar fidyah. Jadi julong sidin dulu baras tak. Adamun kita bayarkan salah milik sidin. Nah pian ambil pian
Berniat pian saja kok mengeluarkan pidyah untuk puasa, pidyah puasa tah. Jadi sidinnya berniat. Nah, kita membari aja kada mau kita meniatakan. Nah, itu tah. Nya ada jodang salah paham. Jadi nang anak mengeluarkan bedahulu. Sidin kada berniat kada apa kada. Nah, itu kada mau mesti bariakan dulu. Jadi milik sidin. Kai tadi, kai nang tuha kada puasa kelebihan kada kawa ya kai. Nah, ini ulun bari baras. Nah, dua belek itu cukup aja lah, cukup benar sebulan. Nah, pian niati dulu. Nah, itu dah maksudnya. Orang tuha atau orang sakit itu ada dua macam, kena sakit yang diharap sembuh, sakit yang tidak diharap sembuh. Nah, kalau sakit yang tidak diharap sembuh langsung pidyah aja. Adapun sakit yang diharap sembuh kena dulu, kalau pina apa kena, kalau pina baik, kalau mengodok kena. Nah, demikian lagi tiada sah seseorang mempuasakan orang yang hidup, dan jika tiada puasa sebab tangan itu sakit seperti. Dan disyaratkan bagi keluarga yang mempuasakan daripadanya dan yang memberi izin bagi yang lain itu bahwa adalah ia akil balik. Nyata aja nang puasa tuh cucu sidin, ulun aja kaya aja memuasakan. Siapa tadi? Ini anu lah, orangnya meninggal sudah. Ada cucu sidin, karena aku hendak memuasakan arwah kai. Siapa ini tuh? Cucu tuh akil balik, sudah akil balik, karena mau masih kan anak. Akil, bakal dan balik 15 tahun ke atas lah. Contoh. Bandingnya seperti disyaratkan bagi orang yang menghajikan orang lain. Keadaannya akil balik. Akil balik itu bakal normal maksudnya. Ini normal otak, lawan balik sampai. Dan tiada disyaratkan keadaannya merdeka dan rasyid dari kena sahaya dan sapih fardu atas keduanya puasa. Dan jika enggan keluarganya akil balik itu daripada puasa dan memberi izin atau kada mau kada mau puasa dan memberi izin, atau tiada bagi mayat keluarga, atau ada ia kanak-kanak atau gila, adakah memberi izin hakim akan gantinya atau tiada? Adalah keluarganya nang akil balik kada mau memuasakan dan kada mau pulang memberi izin orang lain menggawiakan. Kayak apa ini? Atau mayit kada bisa keluarga lalu sorangan aja banyak mati habis siapa kada menggantikan kada. Atau ada tapi kanak-kanak masih. Nah, siapa kena nang mempuasakan tu ya? Adakah memberi izin hakim akan gantinya atau tiada bersalahan? Yang demikian itu pada Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Syekh Ibnu Hajar mengatakan tiadalah hakim memberi izin. Sudah kada. Tetapi jika ada bagi mayat tarikah peninggalan, wajib dikeluarkan daripadanya pidyah jua. Dan jika tiada baginya tarikah maka tiada wajib. Nah, jadi kisahnya kada bisa siapa-siapa orangnya, atau ada juga bisa keluarga kada maunya mempuasakan. Nah, tapi sidin ada bisa apa tadi? Peninggalan. Nah, dari peninggalan itu ambil. Namun kada bisa lalu pang, keluarga kada bisa peninggalan kada juga, habisnya ada apa-apa. Mun kada bisa juga, tiada wajib sesuatu juga pun, ya Allah, kasihan peninggalan kada bisa, keluarga kada bisa, harta kada bisa, sorongan bujur ini, lah meninggal, puasa kada tegawi lagi. Nah, sudah. Itu ujar Syekh Ibnu Hajar. Dan kata Syekh Ramli dalam Nihayah, memberi izin hakim akan orang yang halap mempuasakan daripadanya. Nah, bisa kena hakim itu orang apa? Agama lah, orang dari bahari bang tuh ada hakim qadi apa? Orang lain suruh puasa. Dan jikalau bersalah-salahan waris, ulang. Kata setengah mereka itu kita keluarkan pidyah, kata setengah mereka itu kita puasakan aja.
Nah, ini misalnya berempat anak, ujar nang berdua, kita puasakan aja arwah abah nih. Ujar nang berdua, kita bayar fidyah aja. Wah, namanya diambil. Nah, bersalah-salahan ahli waris lah. Contohnya aja tadi, berempat misalnya anak, ujar nang berdua, puasakan aja abah. Ujar nang berdua, kadang kita bayar fidyah aja. Nah, kata setengah mereka kita keluarkan fidyah. Ujar orang sekong lagi puasa aja. Mbah namanya diambil. Niscaya diperkenankanlah kata yang menghendaki mengeluarkan fidyah. Nah, jadi nang fidyah aja nang dia Pak. Nah, nang dipilih. Dari karena pada memadai mengeluarkan fidyah diganti puasa dengan ijma' sekalian ulama. Jadi kalau orang kada kawa bayar puasa, bayar fidyah itu ijma' ulama. Adapun mempuasakan kada ijma', ada di antara ulama yang beda pendapat tadi. Nah, jadi umpama pilih-pilihan lah. Bayar apa tadi? Fidyah, bayar baras itu. Dan jikalau berbilang waris, ahli waris, berbilang, arti berbilang itu banyak. Bini ada, umpamanya anak ada, kuitan ada lah, itu berbilang waris lah. Ya, waris itu macam-macam anunya. Dan tiada seorang jua pun daripada keluarga mayit yang mempuasakan daripadanya. Ahli warisnya banyak tapi kadang mempuasakannya. Hendaklah dibagi atas mereka itu sekalian mut atas kadar bahagian mereka itu daripada waris. Kemudian barang siapa kena bagian daripada mut, haruslah dikeluarkan akan fidyah. Boleh. Dan harus dipuasakan daripadanya. Bisa. Nah, namanya tak kena baras, itu bayarkan fidyahnya atau dipuasakan. Dan hendaklah dijabarkan, ditambal jika keluarnya jika ada. Tetapi jika ada puasa yang wajib itu sehari, maka tiada harus dikerjakan setengahnya. Mun kada puasa sehari aja Bang, bolehlah setengah liter aja, setengah liter bayar baras, setengah hari puasa. Kada mau pun sih, tiada harus dikerjakan setengahnya dengan fidyah, setengahnya dengan puasa. Kada mau setengah. Jadi itu aja anak puasa fidyah kayak itu tah lah. Nah ini anu aja tah, masalahnya sudah anu aja. Itu karena bulan puasa kan nah siapa nak kada puasa, apa sebabnya? Munnya masih hidup aja kena dulu, kodo dulu. Nah, nya kawam ngodo. Sahdan, jikalau mati seseorang ada atasnya qadu sembahyang fardu. Nah, kisah kita tadi puasalah. Jadi kalau puasa ada qadu, ada bayar fidyah. Pilih nang mana hendak. Tapi nang Abdul bayar fidyah. Sembahyang pang. Nah, orang meninggal dunia 2 bulan sidin garing kada sing sembahyangan misalnya. Sebulan aja kah? Kalau pesan 2 bulan lah, sebulan kada ada banyak aja itu nang kada kau sembahyang, dilajari sembahyang ngalih lah. Pun juga bisa sembahyang nang padahal kan sembahyang ada kalau kada kau berduduk berabah, kada kau bereng, kada kau dengan hati, tapi orangnya ngalih ya kada waktu sigar kan bisa aja tertinggal sembahyang. Nah sekalinya kada sembahyang berapa hari kada sembahyang. Kayak apa toh meninggal sidin kodokanlah. Kita baca dulu. Jika mati seseorang ada atas qadu sembahyang fardu atau i'tikaf fardu. Sidin belajar bila hanu hendak beritikaf kada sampai beritikaf meninggal. Bari apa? Sembahyang atau i'tikaf antara dua nah. Tiadalah dikerjakan sembahyangnya daripadanya. Nah, ini nang anunya nah, mau tamatnya dulu. Anu kaul nang terbanyak ulama kadada qadu sembahyang untuk orang yang sudah meninggal.
Tapi kan ada pengecualian lah. Dan tiada itikafnya dan tiada dikeluarkan daripadanya fidyah. Mbah bayar baras kah? Ada juga nang bayar baras itu orang puasa, nang kada puasa itu ini kada sembahyang kisahnya. Ya ini tiada memadai yang demikian itu. Karena ketiadaan warid, ketiadaan datang yang demikian itu daripada Rasulullah dan daripada sahabat. Kada zaman bahari, kada zaman Nabi orang meninggal dunia kada sembahyang sekian hari lalu dikodokan, kada zaman Nabi dan sahabat. Ini kaul yang mu'tamad. Kaul yang mu'tamad lah. Ini kaul itu kan banyak. Nah mu'tamad itu nang umum semua. Atas mazhab Imam Syafi'i. Tetapi i'tikaf ada satu kaul daripada Imam Syafi'i bahwasanya diitikafkan daripadanya seperti puasa. Nah ada kaulnya. Kalau kita umpat sini. Misalnya ada seseorang bernazar beritikaf, belum sampai tanazar tegawi meninggal dunia. Bolehkah orang lain mengitikafakan? Sini ada kaulnya nah. Boleh jar. Nah, berapa sih bernazar sehari? Nah, itikafakannya sahajaku melaksanakan itikaf untuk apa? Nih, almarhum siapa kena? Nah, sembahyang Bang. Demikian lagi pada sembahyang ada satu kaul itu dikit aja tuhnya. Nang terbanyak tadi kadada puasa kadada kodoanya sembahyang kadada kodoanya, puasa aja nang ada. Tapi ada kaul Imam Syafi'i bahwa disembahyangkan daripadanya. Nah boleh, bisa kita umpat sini lah, bisa ganak umpat sini. Berapa hari kada sembahyang? Oh, sebulan deh. Nah iya. Berapa tuh sebulan itu kali 5? Banyak pandai tak lah. Sama ada ia berwasiat atau tiada. Boleh lah. Jadi ada kaulnya lah. Nah. Telah mengkaitkan akan kaul ini oleh Ibnu Ubbadi daripada Imam Syafi'i, dan menghikayatkan akan dia yang lain daripada Imam Ishaq dan Imam Atha, karena ada hadis padanya tetapi dhaif, hadisnya dhaif. Nah, dan menokol oleh Ibnu Burhan daripada qaul qadim bahwasanya wajib atas wali mayit jika ada yang meninggalkan tarikah mengerjakan sembahyangnya daripadanya seperti puasa. Nah bisa tak siapa wali mayit meninggal dunia misalnya lah, cari ya peninggalannya duit kah atau apakah, suruh orang lain mengerjakan mengodokan sembahyang. Wajib atas wali mayit jika ada yang meninggal tarikah mengerjakan sembahyangnya daripadanya seperti puasa. Jadi bolehlah ada satu kaul itu. Banyak kayak orang cek, aduh dulu di Darussalam toh ada akhirnya datang di kelas bari lah untuk kodokan sembahyang aja. Nah lah dibagi-bagi guru. Nah siapa kodokan sembahyang saya ada nang 5 waktu sehari itu banyak tahu orang minta kodok. Jadi ada jatah kaulnya. Demikian lagi ada pada sembahyang satu wajah satu jalan yang berpegang atasnya kebanyakan daripada sahabat bahwa dikeluarkan daripadanya fidyah pulang. Ya kada kodok aja fidyah boleh juga sembahyang. Ada tadi kan puasa aja fidyah. Tiap-tiap satu sembahyang satu mud. Nah, lagi nih lah bari sehari semalaman 5 liter banyak lagi tak. Aman puasa kan sehari seliter aja. Nah, ada satu jalan. Itu serah lah menhandak. Satu hari satu mud, satu sembahyang satu mud, dan telah memilih akan kaul yang pertama daripada dua kaul yang dhaif ini jamaah daripada fuqaha yang muhaqqiqin lagi mutaakhirin, dan telah mengerjakan dengan dia Imam Subki daripada akan sangat daripada keluarganya yang meninggal dunia. Jadi Imam Subki pernah
mengodoakan sembahyang salah seorang keluarga sidin nang kada sampat tagawi sembahyang, kada sampat takodo meninggal sidin nang apa kan nang mengodoakan. Nah jadi kesimpulannya puasa kalau kada kau tagawi tadi lah, nah kodo kada sampat terbayar kodo meninggal dunia bisa dibayar dengan fidyah atau dibayar dengan kodo, dipuasakan boleh, dibayarkan fidyah boleh. Lamun nang sudah mati itu siapa nang meniatinya? Nang membayar fidyah, membayar fidyah, mempuasakan. Inya puasa saja kau puasa tadi untuk almarhum. Amun membayar fidyah bang, nah saja kau membayarkan, mengeluarkan fidyah untuk almarhum si A bin si B. Setelah, nah kalau ada baru bisa keluarkan kayak gitu. Nah itu satu jalan dari sembahyang bang. Kalau menurut ulama yang terbanyak kedua kodoannya bila orang sudah kada kau mengodo meninggal sudah. Nah tapi ada ulama mengatakan satu kaul boleh dikodo, orang lain mengodokan sembahyang nang kada sampat terkodo. Dan bahkan ada lagi yang mengatakan bayar fidyah satu salat 1 liter. Nah terserah lagi lah gitu dah. Itu torik yang bagian yang pertama. Ya kan torik yang pertama torik dua bagi tadi ya, dua bagai. Pertama orang mati tadi, nah mati orangnya sudah, kada sampai terbayar kodok kayak kita nih. Kemudian sambungannya bagai yang kedua, nah bagai yang kedua ini orangnya kada mati, cuma karena tuha kada kau lagi puasa, kena sakit keras kada kau puasa, itu ada tadi meninggal kodok. Nah kayak apa ini? Bagai yang kedua wajib fidyah dengan tiada kodok, fidyah aja nih kada bakal kodoan. Apa? Atas barang siapa yang tiada puasa Ramadan, puasa Ramadan kada kawa, atau ada nazar kada takau gawi jua, atau kodo puasa dengan bulan lalu kada tegawi jua, atau kiparat. Kenapa jadi kada puasa? Karena ozor yang tiada diharap hilangnya, seperti ada ia tiada kuasa puasa sebab sangat tuha, ketuhaan, atau sakit yang tiada diharap sembuh. Nah jadi orang nang tuha atau orang nang sakit nang kada diharapan sembuh, apa bayar fidyah aja, kada ada kodo, kada ada kodo kan kada. Masih hidup lagi tak? Kayak itu ya atau siapa kan? Maka wajib dikeluarkan fidyahnya tiap-tiap sehari 1 mud. Nah itu dah. Pakai kau puasa ada kawa ya sudah. Nah sudah dibari-baras sudah. Nah keluarkan pian sehari selitar gitu. Nah orangnya hidup aja lagi. Ada kisah yang pertama tadi meninggal sudah. Ini sakit pulang. Masih hidup juga lagi kada meninggal, cuma kada diharap sembuh lagi pinanya penyakit sini. Nah sudah kakau puasa bayar fidyah aja. Anu pang boleh dipuasakan? Oh kada boleh, kada boleh. Nang sakit tadi atau nang tuha kada boleh orang lain memuasakan. Ini sini hidup aja lagi. Alah, nang disuruh puasakan tadi orang sudah meninggal, itu kisahnya. Karena firman Allah Taala وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ itu maknanya la yutiqunahu, fidyatun ta'amu miskin, dan wajib atas mereka yang nah ya Allah yutiqun tuh tiada situ itu adalah di situ coba lahnya dihilangkan. Alladzina yutiqun ay la yutiqun, orang yang kada mampu puasa, atas mereka yang tiada kuasa kada kawa puasa tadi apa memberi fidyah makan akan miskin. Mun hendak kada puasa boleh.
Tetapi jika diberatinya dirinya atas puasa mendikarasinya pang hendak puasa juga bolehlah puasa ya dengan masyakat dengan boleh soh puasanya mun kawa puasa kada nah jadi itu boleh pilih orang yang sangat tuha dan nang apa tadi sakit yang tidak diharap sembuh boleh pilih nak puasa kah kok kada kawa nah sudah bayar pilih aja. Dan jika tiada kuasa ia memberi fidyah mun kada kawa pang sudah tuha sudah puasa kada kawa bayar fidyah kada kawa juga memberi bapak gugurlah wajib fidyah daripadanya lah kawa lah sudah kada kawa puasa kada kawa bayar fidyah ada kecuali orang lain bari nah itu bagus juga telah kalau ada orang-orang tuha-tuha telah misalnya kita melihat si dini pinanya bisa aja nih takutnya pian kawa puasa ini kurang aja kami salah misal kalau hendak sodakoh ini bagus jelas di kampung oh si dini tuh habanan pian kawa puasa kayak atau ini udah kawa aja mbak adalah pian bayar fidyahnya ada juga nah bagus banget nih ulun tokalkan pian baras nah kita jalan langsung tokalkan baras nah kesan pian bayar bahwa itu anu benar ganal bananunya lah pahala aja ganal benar mbak presiden kada kawa puasa bayar fidyah kada kawa ada kada kawa nah gugur wajib fidyah tadi daripadanya sama fitrah inilah yang dirajikan oleh Syekh Ibnu Hajar dalam Tuhfah mengikut Imam Nawawi di dalam kitab Majmu' dan yang dirajihkan oleh Syekh Ramli dalam kitab Nihayah dan Imam Khatib Syarbini dalam kitab Mughni. Apa? Nah, ada lagi ini dua kaul nih. Ada mengatakan tadi gugur. Udah saya kalau kau bayar, Pang. Tapi ada lagi tiada gugur wajib fidyah sebab papa hanya adalah tertanggung pada zimmahnya juga. Dan jika kuasa kemudiannya. Nah, bisa? Nah, jadi dua kaul lah. Nang tadi sudah mengambil kaul yang di atas, sudah kada kaul lagi bayar. Puasa kada kawa bayar kada kawa sudah ada nang di bawah nih puasa kada kawa bayar kada kawa juga di mana kawa kena bayar nah di mana kawa lah nah. Dan jika kuasa kemudiannya orang yang tua dan yang sakit itu atas puasa tiadalah qada atas keduanya dengan muwafaqat Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli nah kisah orang tua tadi tuha sidin anu kada kau puasa waktu itu sekalinya kawa puasa lah tadinya kada kau puasa apakah sidin wajib mengodok sudah bayar fidyah sudah dari waktu kada puasa bayar fidyah limbah itu 2-3 bulan kemudian kawa puasa lah wajiblah dikodok nang kada lagi sudah bayar fidyah Pak nah semacam atau orang garing kada kawa puasa kada kawa puasa nah sudah bayar fidyah sekalinya Tuhan menghendakilah baik garingnya baik padahal tadi kalau dilihatnya wah ini sudah dokter kuling kepala tapi Tuhan menghendaki lain baik wajiblah dikodonya kada lagi kenapa karena sudah dibayar lawan apa tadi lawan fidyah tadi kayak itu tah nah itu maksudnya jika kuasa kemudiannya orang tua dan yang sakit jika puasa kawa aja puasa pulang tiadalah mengodo lagi keduanya nah karena sudah bayar apa tadi fidyah ini mufakat Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dan Khatib ini ulama mufakat lah dari karena fidyah itu wajib atas keduanya pada mula pertama maka memadailah fidyah itu daripadanya itu nah bersalahan orang yang ma'dub yang kuasa pergi haji kemudian dihajikan daripadanya seperti yang datangnya dalam kitabul haji nah itu dua macamnya lah nah yang ketiga karena bibinian nang tadi nang mengandung lawan nang menyusuakan itu nah
Lainkan sini aja dulu kita baca lah. Sambungannya kena tarik yang kedua. Malam Kamis yang akan datang, malam 27 Rajab, insyaallah di masjid ini kita adakan peringatan Isra Mi'raj dengan bersama-sama membaca maulid, kemudian disambung dengan pembacaan hadis Mi'raj, hadis Isra dan Mi'raj. Nah, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, dijauhkan daripada berencana, dikuatkan iman, berikan taufik hidayah, ilmu yang manfaat, amal yang solihat, rezeki yang halal, yang luas, yang berberkat, dan kebahagiaan, keberuntungan di dunia dan di akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bi syarri rasulil hadratil nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.